Chers amis, bonjour. Hoa here mā, ʻia ora na. Et bienvenue encore une fois dans notre série Impact spirituel. E māuruuru e manava i te faʻaōraʻa mai ia tātou i roto i teie nei faʻaitoitoraʻa ʻia patuhia tō tātou nei faʻaroʻo. Avec comme thème central la révélation du roi glorieux. E teie tumu parau tā tātou maoti rā te ʻaufeiraʻahia mai te hanahana o te hōʻē ariʻi. Pour aujourd'hui, Nō teie mahana. La première vision de Jean. Teie ʻōrama mātāmua roa tā Ioane. Est le titre de notre message. Te reira tā tātou upoʻo parau nō te faʻaitoitoraʻa. Pour être honnête avec vous, ʻIa nehenehe ʻia faʻaʻite i te parau tiʻa ia ʻoutou. Ce message Teie nei parau aʻo. A contribué énormément à l'édification de ma foi. ʻUa riro te reira e faʻaitoito rahi i tōʻu oraraʻa faʻaroʻo. Et j'espère que cela sera également votre cas. E tē tiʻaturi nei au, e ʻo te reira tō te ʻohipa e tupu nō ʻoutou. Pour commencer, Nō te haʻamataraʻa. Nous allons parcourir le chapitre 1 du livre de l'Apocalypse. E haʻamata tātou i te tuatāpapa i te pene mātāmua o te puta ʻApotarupo. À partir du verset 13 jusqu'au verset 17. Haʻamata i te ʻīrava 13 e tae atu i te 17. Dans ce passage, I roto i teie mau puʻe ʻīrava. Nous voyons que Jean décrit avec ces mots. Tē ʻite ra tātou i ʻō nei, te rāveʻa o tā Ioane e faʻaʻohipa ra i tāna mau taʻo. Sa première vision glorieuse qu'il a eue de Jésus. Teie nei ʻōrama mātāmua o tei roaʻa mai iāna mai roto mai ia Ietu. Avez-vous votre Bible en main ? Tē vai ra tā ʻoutou Pīpīria? Nous lisons ensemble. E taiʻo ʻāmui tātou. Je fus ravi en esprit au jour du Seigneur. I riro vau i te vārua i te mahana o te Fatu ra. Et j'entendis derrière moi une voix forte. E faʻaroʻo aʻera vau i te hōʻē reo rahi i muri iāʻu ra. Comme le son d'une trompette. Mā te ʻoto o te pū ra. Qui disait : Ce que tu vois, I te nāʻōraʻa ē, te ʻohipa tā ʻoe e ʻite ra. Écris-le dans un livre. ʻA pāpaʻi i roto i te hōʻē puta. Et envoie-le aux sept églises. E ʻa ʻāfaʻi atu i nā ʻētāretia toʻohitu. À Éphèse. I Efetia. À Smyrne. I Temurina. À Pergame. I Peretamo. À Thyatire. I Tuatira. À Sardes. I Tarati. À Philadelphie. I Firadelfia. Et à Laodicée. E i Raotitea. Le verset 12. Te ʻīrava 12. Je me retournai pour connaître quelle était la voix qui me parlait. E fāriu aʻera vau e hiʻo i taua reo i parau mai iāʻu ra. Et après m'être retourné, E muri mai tōʻu fāriuraʻa. Je vis sept chandeliers d'or. ʻIte atu ra vau e hitu rāmepa ʻauro. Et au milieu des sept chandeliers, E i rōpū i teie nā rāmepa toʻohitu ra. Quelqu'un qui ressemblait à un fils d'homme. Te hōʻē ia nō te tamaiti a te taʻata te huru. Vêtu d'une longue robe. ʻO tei ʻahu i te ʻahu roa. Et ayant une ceinture d'or sur la poitrine. E ʻua tatuahia i te ʻōuma i te tatua ʻauro ra. Sa tête et ses cheveux étaient blancs comme de la laine blanche. E te rourua o tāna upoʻo ra, mai te vavai ra ia i te teatea. Comme de la neige. E mai te hiona. Ses yeux étaient comme une flamme de feu. E tāna ra nau mata ʻua riro ia mai te ʻama i te tura o te auahi. Ses pieds étaient semblables à de l'airain ardent. Tōna nau ʻāvae ʻua riro ia mai te tura ra te huru. Comme s'il eût été embrasé dans une fournaise. Mai te veʻo maitaʻi o te ura i roto i te auahi ra. Et sa voix était comme le bruit de grandes eaux. E tōna reo mai te haruru ia o te miti rahi ra. Le verset 16. Tē nā ʻō ra te ʻīrava 17. Il avait dans sa main droite sept étoiles. Teie ʻīrava 16, tē nā ʻō ra, tē tāpeʻa ra tāna rima ʻatau i nā fetiʻa e hitu. De sa bouche sortait une épée aiguë. E te hōʻē oʻe ʻoʻoi matapiti i te matararaʻa mai, mai tāna ravaha. À deux tranchants. Hōʻē oʻe matapiti. Et son visage était comme le soleil lorsqu'il brille dans sa force. E tōna mata mai te mahana ra ia, ʻia ʻanaʻana mai i te avatea. Le verset 17. Te ʻīrava 17. Quand je le vis, E tōʻu hiʻoraʻa atu iāna. Je tombai à ses pieds comme mort. Hiʻa ihora vau i raro i tāna ʻāvae ra mai te taʻata pohe. Il posa sur moi sa main droite en disant, ʻUa tuʻu mai ra i tāna rima ʻatau i niʻa iho iāʻu mā te nā ʻō ē. Ne crains point. ʻEiaha e mataʻu. Quelle vision, n'est-ce pas ? Auē ia ʻōrama, e ʻere ānei? Jean décrit Jésus dans sa gloire. Teie ʻo Ioane e pāpaʻi nei iā Ietu i roto roa i tōna hanahana. Retenez bien cela. Tāpeʻa maitaʻi mai nei teie. Revoyons cette vision. Hiʻo faʻahou mai na tātou i teie nei ʻōrama. Par quoi Jean commence-t-il ? E aha te ʻōmuaraʻa a Ioane? Jean ʻO Ioane. commence par les cheveux. Teie e haʻamata nei nā mua roa nā roto i te rouru. Ensuite, Muri mai. il décrit le visage de Jésus. ʻUa pēni mai ʻoia i te hōhoʻa o Ietu. Puis, E muri mai. sa longue robe. Teie nei ʻahu roa tōna. Avec une ceinture d'or sur la poitrine. E teie nei hatua o tei tātuahia i te ʻōuma ʻauru. Et termine par les pieds de Jésus. E tē faʻahope nei nā roto ia i te ʻāvae o Ietu. Ainsi dire, E au ia ʻia parauhia. dans le chapitre 1, I roto i te pene 1. Jean peint Jésus au complet. Tē pēni nei ʻo Ioane i te parau nō Ietu i roto i tōna tāʻatoʻaraʻa. Il voit Jésus au complet. Teie ʻoia e ʻite nei iā Ietu i roto i tōna tāʻatoʻaraʻa. De la tête aux pieds. Mai tāna upoʻo e tae roa mai i te tapeʻau ʻāvae. Est-ce que vous me suivez ? Tē peʻe mai ra tātou? Pour mieux comprendre cela, ʻIa rahi atu ā tātou i te māramarama i te reira. regardons l'image qui s'affiche à l'écran. Hiʻo mai na tātou i te hōhoʻa e pura i tā tātou nei paruai. Jean ʻO Ioane. nous décrit Jésus en gloire, Teie ʻoia e pēni nei iā Ietu i roto i tōna hanahana. marchant parmi les sept chandeliers, ʻO tē hahaere ra nā rōpū i nā rāmepa toʻohitu. ayant dans sa main sept étoiles. E i roto i tāna ra rima e hitu atoʻa ra fetiʻa. Nous voyons ici Tē ʻite ra tātou i ʻō nei. Jésus dans sa totalité. Ietu i roto i tōna tāʻatoʻaraʻa. De la tête aux pieds. Mai te upoʻo haere roa mai i te ʻāvae. Jésus à 100%. Ietu i tōna faito 100 i te 100. Voilà ce que Jean vit. Terā te ʻohipa tā Ioane e ʻite ra. Maintenant, I teie nei rā. nous avons vu au verset 19, ʻUa ʻite tātou i te ʻīrava 19. toujours dans le chapitre 1, I roto noa tātou i te pene mātāmua. que Jésus ordonna à Jean d'écrire. ʻO tā Ietu i faʻaue iā Ioane ʻa pāpaʻi. D'écrire sept différents messages adressés aux sept églises en Asie Mineure. ʻA pāpaʻi i nā parau aʻo toʻohitu o tei faʻataehia i nā ʻētāretia toʻohitu i te tuhaʻa nō ʻĀtia Iti. Beaucoup de chrétiens croient E rave rahi mau teretetiano teie e tiʻaturi nei. que Jean ʻO Ioane. a rédigé sept lettres. E ʻua pāpaʻi ʻo Ioane e hitu rata. En fait, I te parau mau. il y a seulement une lettre. I te parau mau, hōʻē ā rata tei pāpaʻihia. Mais sept différents messages à l'intérieur. I roto rā, e hitu atoʻa ra mau parau aʻo. Nous verrons cela dans une autre présentation. E ʻite mai tātou i te reira i roto i te tahi atu faʻanahoraʻa. Et tous ces messages E te tāʻatoʻaraʻa o teie mau parau poro. sont structurés, ʻUa patu maitaʻihia rātou. organisés de la même manière. ʻUa faʻanahohia rātou hōʻē ā arataʻiraʻa. Ils ont le même format. Hōʻē ā faito tō rātou. Tous les messages commencent par celui. Te tāʻatoʻaraʻa o te mau parau faʻaitoito tē nā ʻō ra ia, ʻo vau teie. À vrai dire, ce celui I te parau mau, teie ʻo vau teie. s'adresse à l'ange de l'Église. Tē faʻataehia ra ia i te merahi o te ʻĒtārētia. Ensuite, I muri mai. Jésus s'introduit lui-même à l'Église d'une manière très particulière. Teie ʻo Ietu e faʻaō ra iāna i roto i te aʻoraʻa i te mau ʻĒtārētia, i roto i te hōʻē faito taʻa ʻē mau. Puis, la deuxième partie du message E i muri mai te piti o te tuhaʻa o teie nei parau aʻo. commence par Je connais. Tē nā ʻō ra ia, ʻua ʻite au. Je connais. ʻUa ʻite au. Ou bien, je sais. E ʻaore rā, ʻua ʻite pāpū vau. Et pour terminer, E nō te faʻahopeʻa. Jésus donne des conseils à l'Église. Teie ʻo Ietu e hōroʻa nei i te mau parau aʻo i te ʻĒtārētia. Suivi par l'appel à obéir au Saint-Esprit. Mā te ʻāpeʻehia i teie nei piʻiraʻa ʻa auraro i te Vārua Maitaʻi. Et des promesses par la suite. E tae noa atu i te mau parau fafau. Parfois, l'ordre varie. Te tahi mau taime, e tauiui i te ʻāpaparaʻa manaʻo. Mais nous retrouvons presque la même chose. Terā rā tē ʻite nei tātou i te ʻāpaparaʻa tano. J'aimerais maintenant Hinaʻaro nei au i teie taime. attirer votre attention E ʻume mai tō ʻoutou manaʻo. sur chaque introduction. I roto i te mau ʻōmuaraʻa tātaʻitahi. Restons ensemble. Hōʻē ā tātou. Voyons comment Jésus s'introduit à l'église d'Éphèse. Hiʻo na tātou mea nāfea Ietu i te faʻaʻiteraʻa iāna i te ʻĒtārētia nō ʻEfetia. Nous lisons cela dans Apocalypse. E taiʻo tātou i te reira i roto i te ʻApotarupo. Chapitre 2, verset 1. Pene 2 e te ʻīrava 1. Nous lisons. Tē taiʻo ra tātou. Écris à l'ange de l'église d'Éphèse. E pāpaʻi ʻoe i te parau i te merahi ra a te ʻĒtārētia i ʻEfetia. Voici ce que dit celui qui tient les sept étoiles dans sa main droite. Tē nā ʻō mai ra ʻoia ʻo tē tāpeʻa i nā fetiʻa e hitu i tāna rima ʻatau ra, ʻo tē hahaere nā roto. Celui qui marche au milieu des sept chandeliers d'or. ʻO ʻoia ʻo tē hahaere nā roto i te mau rāmepa ʻauro e hitu ra. L'église de Smyrne. Te ʻĒtārētia nō Temurina. Lisons cela dans Apocalypse chapitre 2, verset 8. E taiʻo tātou i te reira i roto i te ʻApotarupo i te pene 2 e te ʻīrava 8. Écris à l'ange de l'église de Smyrne. E pāpaʻi ʻoe i te rata i te ʻĒtārētia i Temurina ra. Voici ce que dit le premier et le dernier. Tē nā ʻō mai ra te mātāmua e te faʻahopeʻa. Celui qui était mort. ʻO ʻoia ʻo tei pohe. Et qui est revenu à la vie. E tē ora nei. L'église de Pergame. ʻIa haere tātou i te ʻĒtārētia nō Peretamu. Apocalypse chapitre 2, verset 12. ʻApotarupo i te pene 2 i te ʻīrava 12. Lisons ensemble. Taiʻo ʻāmui tātou. Écris à l'ange de l'église de Pergame. E pāpaʻi ʻoe i te rata i te merahi ra a te ʻĒtārētia i Peretamo ra. Voici ce que dit celui qui a l'épée aiguë. Tē nā ʻō mai ra ʻoia ʻo tē mau i te oʻe matapiti. À deux tranchants. Teie oʻe matapiti ra. L'église de Thyatire. Te ʻĒtārētia nō Tuatira. Dans Apocalypse chapitre 2, verset 18. I roto i te ʻApotarupo i te pene 2 i te ʻīrava 18. Écris à l'ange de l'église de Thyatire. E pāpaʻi ʻoe i te parau i te merahi a te ʻĒtārētia i Tuatira ra. Voici ce que dit le Fils de Dieu. Tē nā ʻō mai ra te Tamaiti a te Atua. Celui qui a les yeux comme une flamme de feu. ʻO tei au tōna mata i te ura auahi. Et dont les pieds sont semblables à de l'airain ardent. E tōna ʻāvae mai te veo maitaʻi ra. L'église de Sardes. Te ʻĒtārētia nō Tarati. Apocalypse chapitre 3, verset 1. ʻApotarupo i te pene 3 e te ʻīrava 1. Nous lisons. Teie tā tātou taiʻo. Écris à l'ange de l'église de Sardes. E pāpaʻi ʻoe i te parau i te ʻĒtārētia i Tarati ra. Voici ce que dit celui qui a les sept esprits de Dieu. Tē nā ʻō mai ra ʻoia tei iāna nā vārua o te Atua toʻohitu. Et les sept étoiles. E nā fetiʻa e hitu ra. L'église de Philadelphie. Te ʻĒtārētia nō Firadelfia. Écris à l'ange de l'église de Philadelphie. ʻA pāpaʻi i te rata i te ʻĒtārētia i Firadelfia. Voici ce que dit le saint, le véritable. Tē nā ʻō mai ra te moʻa ra. Celui qui a la clé de David. Nāna te parau e tē mau ra te tāviri a Tavita. Celui qui ouvre. ʻO tē iriti. Et personne ne fermera. E ʻaore roa e taʻata e ʻōpani. Celui qui ferme. E ʻo tē ʻōpani hoʻi. Et personne n'ouvrira. E ʻaore roa e taʻata e iriti ra. Et la dernière église. E te ʻĒtārētia hopeʻa. L'église de Laodicée. Te ʻĒtārētia nō Raotitea. Dans Apocalypse chapitre 3, verset 14. I roto i te ʻApotarupo i te pene 3 i te ʻīrava 14. Écris. ʻA pāpaʻi. À l'ange de l'église de Laodicée. I te merahi te ʻĒtārētia i Raotitea ra. Voici ce que dit l'Amen. Tē nā ʻō mai ra te Amene. Le témoin fidèle et véritable. Te ʻite mau e te parau mau ra. Le commencement de la création de Dieu. Te tumu o te mau mea atoʻa o te Atua i hāmanihia ra. Chers amis, e mau hoa here. Avez-vous remarqué quelque chose ? ʻUa ʻite ānei ʻoutou i te hōʻē ʻohipa? Avant de pointer du doigt les besoins de chaque église, hou tātou e faʻatoro ai i te mau hinaʻaro, te mau ʻere o te mau ʻĒtārētia tātaʻitahi. Jésus lui-même s'introduit d'une manière très particulière. ʻO Ietu iho tē faʻaō iāna i mua i te mau ʻĒtārētia i roto i te hōʻē faitotaʻa e mau. À chaque église. I te mau ʻĒtārētia tātaʻitahi. Vous me suivez ? Tē peʻe mai ra ʻoutou? Dans le chapitre 1, i roto i te pene 1. Jésus se révèle à Jean complètement. Teie ʻo Ietu e faʻaʻite nei iāna i roto i tōna tāʻatoʻa. À 100%. 100 i niʻa iho i te 100. De la tête jusqu'aux pieds. Mai tāna upoʻo haere roa i te tapuaʻe ʻāvae. Mais pour les sept églises de l'Asie Mineure, nō teie nā ʻĒtārētia hitu nō ʻĀtia Iti. Nous retrouvons seulement quelques caractéristiques de lui-même. E ʻite noa tātou i te tahi o tōna huru. Avez-vous constaté cela ? ʻUa ʻite ihora ʻoutou i te reira? Contemplons ensemble la beauté de ce message. Hiʻo ʻāmui ana tātou i te nehenehe o teie nei mau aʻoraʻa. Est-ce que vous me suivez ? Tē peʻe mai ra ʻoutou? Jésus, ʻo Ietu, utilise seulement quelques caractéristiques de lui-même. Tē faʻaʻohipa nei ʻo Ietu i te tahi noa mau tuhaʻa o tōna huru. Pour s'introduire à l'église d'Éphèse. Nō te faʻaō mai iāna i roto i te ʻĒtārētia nō ʻEfetia. Ensuite, i muri mai, il utilise d'autres caractéristiques de lui-même. Tē faʻaʻohipa nei ʻōna i te tahi atu ā o tōna huru. Pour s'introduire à l'église de Smyrne. Nō te tomo mai i roto i te ʻĒtārētia nō Temurina. Puis, muri mai, d'autres caractéristiques pour s'introduire à l'église de Pergame. Te tahi ā o tōna huru nō te faʻaō mai iāna i roto i te ʻĒtārētia nō Tuatira. Après, i muri mai, quelques caractéristiques pour s'introduire à l'église de Thyatire. Te tahi ā mau faʻanahoraʻa nō te faʻaō mai iāna i roto i te ʻĒtārētia nō Tuatira. Pareillement pour la cinquième église. ʻOia atoʻa nō teie ʻĒtārētia numera 5. Pour la sixième église. Nā reira atoʻa nō te ʻĒtārētia numera 6. Et l'église de Laodicée. E tae noa atu i te ʻĒtārētia nō Raotitea. Jésus utilise juste quelques caractéristiques. Tē faʻaʻohipa nei ʻo Ietu te tahi o tōna huru. Est-ce que vous avez remarqué cela ? ʻUa ʻite ānei ʻoutou i te reira ? Il y a également autre chose que j'aimerais partager avec vous. Tē vai atoʻa ra te tahi atu ā mau ʻohipa o tāʻu hinaʻaro ʻia tuatāpapa ʻāmui tātou. Lorsque vous mettez ensemble tous ces caractéristiques, ʻia tuʻu ʻāmui tātou i te rahiraʻa o te huru o Ietu, vous obtenez quoi ? E aha tā tātou e fānaʻo ? Vous obtenez qui ? ʻO vai tā tātou e fāriʻi ? Vous obtenez le Jésus au complet, de la tête aux pieds. Tē fānaʻo nei tātou taua Ietu ra i roto i tōna taʻatoʻaraʻa mai te upoʻo haere roa i te tapuaʻe. Qui se trouve au chapitre 1. ʻO tē ʻitehia i roto i te pene 1. Pour ceux qui étudient la Bible, nō rātou, e ʻaore rā tātou tē tuatāpapa nei i te parau nā te Atua. Cela ressemble à un puzzle, n'est-ce pas ? ʻUa riro te reira mai te hōʻē pere e i reira e tāmaumauhia ai te mau tuhaʻa. Et petit à petit, i roto i terā tuhaʻa, e terā tuhaʻa, on découvre plusieurs choses, n'est-ce pas ? E ʻitehia tātou e rave rahi mau ʻohipa e rave ana. Et gloire à Dieu pour cela. E ʻia faʻateiteihia te Atua nō te reira. Mais retenez bien ceci. Tāpeʻa maitaʻi rā i teie. Il n'y a aucune église ʻAore roa hōʻē atu ʻĒtārētia ʻē. Qui ait reçu le Jésus au complet mentionné au chapitre 1. Hōʻē ʻĒtārētia e ʻua fānaʻo ʻoia te taʻatoʻaraʻa o Ietu mai tā tātou i taiʻo i roto i te pene mātāmua. Avez-vous notifié cela ? ʻUa tuʻu mai ʻoutou i te hōʻē nota taʻa ʻē nō te reira ? Une deuxième chose à retenir. Te piti o te ʻohipa o tē au ia tātou ʻia tāpeʻa. Il n'y a pas deux églises ʻAita e piti ʻĒtārētia. Qui aient reçu les mêmes caractéristiques. E ʻua fānaʻo rātou i te mau huru taʻa ʻē o Ietu. Chaque église Te ʻĒtārētia tātaʻitahi. A reçu un aspect spécifique. ʻUa fānaʻo rātou i te hōʻē huru taʻa ʻē nō rātou. Spécial. Taʻa ʻē mau. De ce Jésus mentionné au chapitre 1. Nō taua Ietu ʻo tē faʻahitihia i roto i te pene mātāmua. Pourquoi ? Nō te aha ? Quel est le message à retenir ? E aha te parau aʻo o tē au ia tātou ʻia tāpeʻa mai ? Quelle est la signification de tout cela ? E aha te tātararaʻa nō te mau mea atoʻa ? La raison est simple. Mea ʻōhie roa te tātararaʻa. La manière dont Jésus s'introduit aux églises Te huru ia mea nāfea Ietu i te faʻaʻiteraʻa iāna i roto i te ʻĒtārētia. Correspond à la situation ʻUa tano ia i te ʻohipa e orahia ra e te ʻĒtārētia. Et aux besoins de chaque église. E te mau hinaʻaro, e te mau ʻere e vai ra i roto i terā ʻĒtārētia. Chaque église a sa situation. Te reira ʻĒtārētia tōna huru. Chaque église a ses besoins. Te reira ʻĒtārētia tōna mau ʻere. Chaque église a ses problèmes. E te reira ʻĒtārētia tōna mau fifi. C'est la raison pour laquelle Jésus Te tumu ia i tiʻa mai ai Ietu. Se révèle différemment. I faʻaʻite mai ai iāna i roto e rave rahi huru. D'une manière bien particulière. I roto i te hōʻē huru taʻa ʻē mau. À chaque église. I te mau ʻĒtārētia tātaʻitahi. Jésus se révèle aux membres d'église. Teie ʻo Ietu e faʻaʻite nei iāna i te mau mero ʻĒtārētia. Là où ils se trouvent. Te vāhi tei reira rātou i te tiʻaraʻa. Là où ils sont. Te vāhi tei reira rātou te faʻaearaʻa. Selon leurs propres besoins. ʻIa au i te mau fifi e te hinaʻaro o te mau mero. Selon leur propre situation. ʻIa au i tō rātou fifi o te oraraʻa. Lorsque Jésus apparaît à l'église d'Éphèse, ʻIa faʻaʻite aʻera Ietu iāna i te ʻĒtārētia nō ʻEfetia. Il apparaît en tant que Jésus de l'église d'Éphèse. E tiʻa mai ʻoia, ʻia au i te tiʻaraʻa nō ʻEfetia. Et non en tant que Jésus de l'église de Laodicée. ʻEiaha rā taua Ietu ra ʻo tē tiʻa mai i roto i te ʻĒtārētia nō Raotitea. Lorsque Jésus apparaît à l'église de Philadelphie, ʻIa tiʻa mai ʻo Ietu i te ʻĒtārētia nō Firadelfia. Il n'apparaît pas en tant que Jésus de Smyrne, ʻAita ʻoia i tiʻa mai ʻia au i te ʻĒtārētia nō Temurina. Mais en tant que Jésus de Philadelphie. Mai teie rā Ietu ʻo tē tiʻa i roto i te ʻĒtārētia Firadelfia. Pourquoi ? Nō te aha? Pourquoi ? Nō te aha? Parce que Jésus se révèle Nō te aha? Nō te mea teie ʻo Ietu e faʻaʻite nei iāna. Selon la situation de chaque église. ʻIa au te huru oraraʻa o terā e terā ʻĒtārētia. Selon le besoin de chaque communauté. ʻIa au i te hinaʻaro o terā e terā ʻĒtārētia. Arrêtons-nous quelques instants Faʻaea na tātou hōʻē taime. Pour cogiter sur une pensée. ʻIa haru mai tātou i te hōʻē manaʻo tumu. Pourquoi Nō te aha? Avons-nous quatre évangiles ? E tē vai ra i roto i te Pīpīria e maha ʻevaneria. Matthieu, Mataio, Marc, Mareto, Luc, Ruta, et Jean. E ʻo Ioane. Pourquoi ? Nō te aha? C'est vrai que chaque auteur a rédigé l'évangile selon leur propre expérience avec Christ. E parau mau, ʻua pāpaʻi te reira pipi i teie nei mau ʻevaneria, ʻia au te huru oraraʻa o tā rātou ora e ʻo te Mesia. Mais pourquoi avons-nous quatre évangiles ? Nō te aha rā paʻi ia i tae mai ai e maha ʻevaneria? La raison est très simple. Mea ʻōhie te tātararaʻa. Les quatre évangiles ont été rédigés Teie nā ʻevaneria e maha ʻua pāpaʻihia pour quatre différents groupes de personnes. Nō nā pupu taʻata e maha taʻa ʻē. Lorsque Matthieu a rédigé l'évangile, ʻIa pāpaʻi aʻera ʻo Mataio i tāna ʻevaneria. Il a fait tout d'abord pour les Juifs, ʻUa pāpaʻi ʻoia nō te mau ʻĀti Iuta. Ceux qui ont un lien fort avec le judaïsme. Teie nei mau ʻĀti Iuta e tē vai ra tō rātou taʻamuraʻa e teie nei nūnaʻa. Il a rédigé l'évangile par rapport aux besoins spirituels de ces personnes. E ʻua pāpaʻi ʻoia i teie ʻevaneria tāna, ʻia au te ʻere, te hinaʻaro o teie nei mau taʻata. En même temps pour Marc, Nā reira atoʻa ia Mareto. Il a rédigé l'évangile pour les chrétiens persécutés par Rome. ʻUa pāpaʻi ʻoia i tāna ra ʻevaneria nō teie mau teretetiano tei hāmani-ʻino-hia e Roma. C'est la raison pour laquelle Te tumu ia. Vous trouverez dans l'évangile de Marc E ʻitehia ai ʻoutou i roto i te ʻevaneria a Mareto. Des décisions à prendre immédiatement ʻOia hoʻi te mau faʻaotiraʻa o tē au ʻia rave. À cause de la persécution. Nō te aha? Te tumu nō teie mau hāmani-ʻino-raʻa. Luc, le médecin, Te ʻevaneria a Ruta, a rédigé l'évangile en faveur des païens de culture grecque. ʻUa pāpaʻi ʻoia i tāna ʻevaneria nō teie mau ʻētene tē vai ra teie nei hīroʻa tumu Hereni. Convertis au christianisme. Teie nei mau taʻata o tei faʻafāriuhia mai te teretetiano. Jean ʻO Ioane. A rédigé l'évangile pour la deuxième génération des chrétiens. ʻUa pāpaʻi ʻoia i tāna ʻevaneria nō te piti o te uʻi o te mau teretetiano. Ceux qui n'ont point connu l'expérience de la première génération. Rātou o tei ʻore i ora te oraraʻa i orahia e teie nei tenetene mātāmua. Voyez-vous, Tē ʻite ra tātou. C'est la raison pour laquelle nous avons quatre évangiles. Te tumu ia i tae mai ai e maha ʻevaneria nā tātou. Les quatre évangiles Teie nā ʻevaneria toʻomaha. Ont été rédigés pour quatre groupes de personnes différents. ʻUa pāpaʻihia ia nō nā pupu taʻata taʻa ʻē e maha. De même pour les sept églises. ʻOia atoʻa nō nā ʻētāretia toʻohitu. Jésus apparaît différemment dans chaque église. Teie ʻo Ietu e faʻaʻite nei iāna taʻa ʻē, muri iho i terā e terā ʻētāretia. D'une manière très spéciale. I roto i te hōʻē faʻanahoraʻa taʻa ʻē mau. D'une manière unique. I roto i te hōʻē faʻanahoraʻa ʻōtahi. Laissez-moi vous dire, chers amis. Vaiiho na ʻoutou iaʻu ʻia parau atu, e mau hoa here. Nous entendons parler constamment de Jésus. Tē pinepine nei tātou i te parau, i te faʻaroʻo i te parau nō Ietu. À l'église. I te fare pure. À la maison. I te fare. Sur les ondes de notre radio LVDL. I niʻa iho i tā tātou rēni haʻapurororaʻa LVDL. Sur nos supports médias. I niʻa i te mau haʻapurororaʻa a te faʻanahoraʻa media. Notre web TV Hope Channel Polynésie. Te mau natireva web TV Hope Channel a Pōrīnetia. Vous savez, ʻUa ʻite ʻoutou. Nous avons vraiment Tē vai ra i roto ia tātou. Une grande connaissance de Jésus, n'est-ce pas ? Hōʻē ʻite rahi, niʻa iho i te parau Ietu, e ʻere ānei? Cependant, Teie rā. Il nous manque une chose. Tē toe ra ia tātou hōʻē mea. C'est d'avoir cette rencontre personnelle avec Jésus-Christ. ʻOia hoʻi, ʻia tupu terā fārereiraʻa vau e ʻo Ietu Metia. Est-ce que nous sommes ensemble ? Hōʻē ā tātou? Est-ce que cela a du sens pour vous ? Tē vai ra ānei te reira ei auraʻa nō ʻoutou? Nous avons toute une librairie concernant Jésus. Tē vai nei i ʻō nei te taʻatoʻaraʻa o te mau puta pāpaʻi nō niʻa ia Ietu. Mais si nous n'avons pas cette rencontre personnelle avec lui, Mai te mea rā ʻaita taua fārereiraʻa ʻōtahi tātou e ʻo Ietu, cela ne sert à rien. ʻAita te reira e faufaʻa. Vous savez, pour vous dire la vérité, ʻIte mai ʻoutou, nō te faʻaʻite ia tātou i te parau mau, nous ne connaissons pas vraiment Jésus. ʻAita tātou i mātaro maitaʻi ia Ietu. Voyez-vous, E ʻite ra tātou. C'est la raison pour laquelle Te tumu ïa i ʻite ai tātou. Jésus apparaît à Éphèse. Teie ʻo Ietu e faʻaʻite nei iāna i Efetia. Selon ses besoins personnels. ʻIa au i te mau fifi e fārereihia ra e teie ʻētārētia. Selon sa situation. ʻIa au i tōna huru. Jésus apparaît à l'église de Smyrne. Teie ʻo Ietu e faʻaʻite nei iāna i te ʻētārētia nō Temurina. Selon ses besoins et selon sa situation. ʻIa au i tōna ra mau hinaʻaro, ʻia au i te ʻohipa e tupu ra iāna. Jésus apparaît à Laodicée. Teie ʻo Ietu e faʻaʻite nei iāna i Laodikea. Selon ses besoins. ʻIa au atoʻa hoʻi i tōna ra mau hinaʻaro. Selon sa situation. ʻIa au atoʻa hoʻi i tōna huru. Aujourd'hui, I teie mahana. Jésus ʻO Ietu. apparaît à moi. Teie ʻoia e faʻaʻite nei iāna iāʻu. Selon mes besoins. ʻIa au i tōʻu ra hinaʻaro. Selon ma situation. ʻIa au i tōʻu ra huru. Et cela compte beaucoup pour moi. E te reira, e taiʻo rahi te reira nōʻu iho nei. Chers amis, E mau hoa here. Faisons ensemble l'expérience de Jésus-Christ ressuscité. Faʻatupu anaʻe ʻāmui i teie nei oraraʻa nō Ietu ʻo tei tiʻa mai. Faisons ensemble l'expérience de Jésus en tant que sauveur personnel et Seigneur. Faʻatupu anaʻe i teie nei faʻanahoraʻa, ʻia au i te hōʻē Ietu Faʻaora, hōʻē Ietu Fatu nō te mau fatu. Celui qui pourvoit à nos besoins personnels. ʻOia ʻo tē hiʻo ātea mai i tō tātou nei mau hinaʻaro tātaʻitahi. Si nous regardons la chose de cette manière, Mai te mea e hiʻo tātou i taua faʻanahoraʻa mai teie te huru. Notre vie changera. E taui tō tātou oraraʻa. Dans l'église, I roto i te ʻētārētia. Nous avons tout. ʻUa hope te mau mea atoʻa ia tātou. Tout pour éduquer nos enfants dans la foi. Hope te mau mea atoʻa nō te haʻapiʻi i tā tātou mau tamariʻi i roto i te faʻaroʻo. Nous avons l'école du sabbat. Tē vai ra tā tātou haʻapiʻiraʻa tāpati. L'histoire missionnaire. Te ʻāʻamu ʻevaneria. Les clubs éclaireurs. Teie mau parau pupu éclaireur. Lecture de la Bible en une année. Te mau taiʻoraʻa Pīpīria hōʻē matahiti. Lecture de l'esprit de prophétie. Te taiʻoraʻa i te vārua o te tohu. Méditation matinale. Te mau pureraʻa poʻipoʻi. Prière du coucher de soleil. Te mau pureraʻa toparaʻa mahana. Programme par-ci. Te mau faʻanahoraʻa i ʻō nei. Programme par-là. Te mau faʻanahoraʻa i ʻō. Séminaire par-ci. Te mau putuputuraʻa nā ʻō nei. Séminaire par-là. Te mau rururaʻa i teie nei vāhi. Malgré cela, Noa atu teie mau mea atoʻa. Nous n'arrivons même plus à garder nos enfants dans l'église. ʻAita te reira e navaʻi nō te tāpeʻa i tā tātou mau tamariʻi i roto i te fare pureraʻa. Savez-vous pourquoi ? ʻUa ʻite ʻoutou ē nō te aha? Parce que nous avons failli. Nō te mea, ʻua fifi tātou iho nā mua roa. Nous avons manqué ʻUa ʻerehia tātou iho nā mua roa. De laisser nos enfants. Te vaihoraʻa i tā tātou mau tamariʻi. De laisser nos jeunes. Te vaihoraʻa i teie nei mau uʻi ʻāpī tā tātou. Faire leur expérience personnelle avec Christ. ʻIa faʻatupu rātou i te hōʻē oraraʻa e ʻo Ietu Metia. Les jeunes Te mau uʻi ʻāpī. Connaissent le Jésus de leurs parents. ʻUa ʻite, ʻua mātaro rātou taua Ietu ra o tō rātou mau metua. Ils connaissent le Jésus de leurs grands-parents. ʻUa ʻite rātou taua Ietu ra o tō rātou mau pāpārūʻau. Ils connaissent le Jésus de leurs anciens d'église. E ʻaore rā, ʻua mātau ia Ietu nā roto i te tiaʻi ʻētārētia. Ils connaissent le Jésus de leur pasteur. E ʻaore rā, taua Ietu ra nā roto mai i te ʻorometua. Mais qu'en est-il de leur Jésus ? E aha rā te parau nō tō rātou Ietu ? En tant que sauveur personnel. Taua Ietu ra ei Faʻaora nō rātou tātaʻitahi. Vous savez, ʻUa ʻite ʻoutou. Lorsqu'un jeune ʻIa haʻamata te hōʻē uʻi ʻāpī. Commence à rencontrer Jésus personnellement. ʻIa fārerei ia Ietu, ʻōna e ʻōna anaʻe. Le changement prend place également dans sa vie. E parahi mai taua tauiraʻa ra i roto i tōna oraraʻa. N'est-ce pas ? E ʻere ānei? Chers amis, E mau hoa here. Cette émission Impact Spirituel Teie nei faʻanahoraʻa nā tātou te paʻari i roto i te faʻaroʻo. A aussi pour objectif Tē vai atoʻa ra tāna fā, tāna tītauraʻa. D'encourager chacun d'entre vous I te faʻaitoitoraʻa ia tātou tātaʻitahi. De là où vous êtes, Te vāhi tei reira ʻoe. À rencontrer personnellement Jésus-Christ dans votre vie. I te fārereiraʻa ia Ietu Metia i roto i tō ʻoutou oraraʻa. Avec le temps qui nous reste. ʻIa au i te toeʻa o te taime e vai ra nō tātou. Survolons les promesses que Jésus donne à chaque église. Hiʻo poto noa na tātou i teie mau parau fafau o tā Ietu i faʻatae i te mau ʻētāretia tātaʻitahi. Avez-vous remarqué quelque chose ? ʻUa ʻite ānei ʻoutou i te tahi ʻohipa taʻa ʻē ? Par rapport aux promesses ? ʻIa au i te mau parau fafau. À l'église d'Éphèse, I te ʻētāretia nō ʻEfetia. Jésus donne une promesse. Teie Ietu e hōroʻa nei hōʻē parau fafau. À l'église de Smyrne, I te ʻētāretia nō Temurina. Jésus donne deux promesses. Teie Ietu e hōroʻa nei e piti parau fafau. À l'église de Pergame, I te ʻētāretia nō Peretamo. Jésus donne trois promesses. Teie Ietu e hōroʻa nei e toru parau fafau. À l'église de Thyatire, I te ʻētāretia nō Tuatira. Jésus donne deux promesses. Teie Ietu e hōroʻa nei e piti parau fafau. À l'église de Sardes, I te ʻētāretia nō Tarati. Jésus donne cinq promesses. ʻUa hōroʻa Ietu e pae parau fafau. À l'église de Philadelphie, I te ʻētāretia nō Firadelfia. Jésus donne six promesses. ʻUa hōroʻa Ietu e ono parau fafau. À l'église de Laodicée, I te ʻētāretia nō Raotitea. Jésus donne une promesse. ʻUa hōroʻa Ietu hōʻē parau fafau. Que pouvons-nous dire ? E aha tā tātou e nehenehe e parau ? Est-ce que vous pouvez me dire quelque chose par rapport à ces promesses ? Nehenehe ānei tātou e faʻahiti i te tahi parau, ʻia au i te mau parau fafau ? Avez-vous remarqué quelque chose ? ʻUa ʻite ānei ʻoutou i te hōʻē ʻohipa ? Là où le péché a abondé dans l'église, Te vāhi tei reira te rahiraʻa o te hara i roto i te ʻētāretia. La promesse a surabondé. ʻUa hau atu te rahi o te mau parau fafau i niʻa i te hara. Avez-vous remarqué cela ? ʻUa ʻite ʻoutou i te reira ? Cela nous rappelle quelque chose. E te reira tē faʻahaʻamanaʻo ra ia tātou i te hōʻē ʻohipa. Les paroles de l'apôtre Paul. ʻOia hoʻi te mau paraparau a te ʻāpōsetolo. Dans Romains chapitre 5, verset 20. I roto i te Roma i te pene 5, te ʻīrava 20. Or, la loi est intervenue pour que l'offense abondât. Faʻaō mai ra hoʻi te ture ʻia rahi te hara. Mais là où le péché a abondé, Te vāhi rā i rahi ai te hara. La grâce a surabondé. ʻUa rahi atoʻa te hāmani maitaʻi a te Atua. Voyez-vous ? Tē ʻite ra tātou. Quelle vision de Jésus-Christ, n'est-ce pas ? Auē ia ʻōrama nō Ietu Metia, e ʻere ānei ? Là où le péché a abondé dans l'église, Te vāhi i reira te rahiraʻa o te hara i roto i te ʻētāretia. La promesse a surabondé. ʻUa rahi atoʻa te parau fafau o tei faʻataehia. Extraordinaire. Faʻahiahia mau. La manière dont le livre de l'Apocalypse présente Jésus-Christ. Te huru mea nāfea te puta ʻApotarupo i te faʻaʻiteraʻa mai ia Ietu Metia. Rempli de grâce. ʻO tei ʻī i te aroha. Rempli de promesses. ʻO tei ʻī i te parau fafau. Quel sauveur, n'est-ce pas ? Auē ia Faʻaora, e ʻere ānei ? Jésus Ietu. Est celui qui répond à nos besoins. ʻO Ietu te taʻata e pāhono i tō tātou mau ʻēʻa. Il est celui qui prend soin de chacun d'entre nous. ʻO ʻoia tē aupuru nei ia tātou tātaʻitahi. Il est celui qui marche parmi nous. ʻO ʻoia atoʻa tē hahaere nei nā rōpū ia tātou. Il est celui qui connaît toutes choses par rapport à nous. ʻO ʻoia ʻo tē mātaro maitaʻi i te mau ʻohipa atoʻa. Et nous donne des promesses extraordinaires. E teie ʻoia e fafau nei i te mau parau faʻahiahia. Chers amis, E aʻu mau hoa here. Comment pouvons-nous refuser son appel ? Nāfea tātou e pātoʻi ai i teie nei piʻiraʻa tāna ? S'il vous plaît, Tē piʻi nei ʻoia ia tātou. Acceptez-le en tant que votre sauveur personnel. ʻA fāriʻi iāna, ʻia au i tō ʻoutou Faʻaora tātaʻitahi. Et votre Seigneur dans votre vie. E tō ʻoutou Fatu i roto i tō ʻoutou oraraʻa. Que Dieu vous bénisse. ʻIa haʻamaitaʻi mai te Atua ia ʻoutou.